Ya iwa misala adaona nkhondo pamene ndithu anthu ambiri amayankhula iyayi mkulu amene wapenga misala Alexious Kamangila bla bla iyayi nkhani iyeyo atayitero atayivumbulutsa nkhani yokhuza ndiku Amarisi hotelo kuti boma likufuna kugula chihotelo chimenechi kugulitsa ntchito ndalama za pension za zimene amapatsa anthu akamaliza kugwira ntchito akafika zaka 60 chancha amapita uko so nkhani ija ndithu komano chimtengo kukhala chimtengo chaphwi chita choti enanso ndithu chimtengo chabodza chokuti abepo ndalama nkhani imeneyi mwana ameneyi ndithu adayikuka kwambiri mpaka pano ndithu a president a dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika ndithu nena lero kuti ineyo I have been closely monitoring the ongoing inquiry atinende ndekhala ndikudekha kwambiri pafupi kwambiri kumayiyang'ana nkhani imeneyi inquiry imene ndifuna ndiyang'anitsitse imeneyi kuti pakana ndione kuti chilungamo chake chilipota ndipo onse amene ali okhudzidwa ndi nkhani imeneyi they should be held accountable amene ndithu chilungamo ndithu chalondole ndipo akuti sasiya ndipo chilungamo ndi chikhale choti chisevedwe ndithu nde zambiri zilipo ndithu ndo nkhani yakuti sayiwale ndithu ameneyi ndithu Alexious Kamangila ndi amene ndithu nkhani anayivumbulutsa nkati imene mutu mwambaso kupezekanso anthu angaponso ena mpakana ina Colleen Zambaso akupezekanso mmene muso apezekanso bwanji umo guys so zambiri zini mkulu ameneyo Alexious Kamangila amene ndithu tilongosolere zina ndi zina. Mawu Peter kwa president Arthur Peter Mutharika, Professor Peter Mutharika, tikuthokozani Amalawi akuthokozani chifukwa cha kalata yanu imene mwalemba. Kalata imene mwalemba ndi yamphamvu kwambiri apule, ndipo muziwe kuthokoza kwathu kwa Amalawi amene zakatangalezi zatifinya zafinya anali onse Amalawi kuna kulikonse kumenali including amene ali ku diaspora. Kalata yanu yawapasa chiyembekezo yawapasa chiyembekezo chifukwa mwayankhula mu nthawi yake mbuyomu nkhani ngati zimenezi zimangosiyidwa kumakhala silence basi zimangothera m'masamba koma inuyo mwaonesa uchikamuna mwaonesa cholinga chanu ndipo tikupempha kuti your intentions maganizidwe anu ndi cholinga chanu pa dziko la Malawi kusintha dziko la Malawi pasakuteteza wina aliyense amene ali chigawenga chimene chikubera Malawi chikwaniritsidwe. Apule ifeyo tikufika kwa inuyo kunena kuti chiyembekezochi it's not enough. Mene tikuthokozana tikufuna so tinene unati just giving us hope is not enough. We know that pano pamene mwayankhulira a president mukufuna kusasokoneza munthu wina akira kundimbira ligani muyankhe a president makamba za chiyembekezo. Kalata imene mwalemba kulembera mtundu wa Malawi ndi kufotokoza pa zimene mukupanga observe zomwe zikuchitika ku parliament yatipasa chiyembekezo komanso tikuzindikira kunena kuti kalata imene jayo muli nzeru muli luntha chifukwa mukufuna kuonesa kuti simukufuna kuchani kodi kulowelerapo pa zomwe zikuchitika ku branch ya boma mukusatira the principles of separation of powers and this is recommendable and I think ineso ndi udindo owauza anthu chifukwa chimene mwina simunangofika unati amange nawo kuti koloti amanga chanchani kalata imene mwalemba ija ndi yanzeru kwambiri kalata imene alemba president Amalawi kalata imene alemba president Peter Mutharika ndi yanzeru kwambiri. Munthu uja ndi professor of law munthu uja ndi professor of law ndi ndikuwuzani kuti pa nkhani ya malilisi apule pamene mukuganizira komanso mukudikirira tinatchulapo ife kunena kuti Collins Magrasi, Frank Mbeta, Gangata, Alfred Gangata, Achiza Mirongo, komanso tachula anthu amene analipo 6 Amanamveka, Minister of Finance. They are the biggest beneficiaries. Koma chinanso amene sitinachule ndi aini yake Amarisi Hotel ndipo zinakakhala bwino kuti parliament imuyitane munako Amarisi Hotel. Chomwe a president chomwe ndapezaso chimene chili chofunikira
chomwe ndapeza chimene chili chofunikira nchonena kuti pala mwenye follow amene ali involved kwambiri za zimene zizi ndi ndipanga live kaya liti ndifotokoza bwinobwino koma apule mufufuze kuti motion ndi ndani. Motion ndi mwenye amene amagwira ntchito ndi judiciary yonse ndi legal profession yonse ndi mwenye amene corruption yonse ya judiciary amayipanga manage ndiye mukhale pompo munimva munthu amene amapanga manage umbava wa legal profession ndi Motion Musa achina Kasambala oseaja they were using Motion achina Edgar osewa achina osewa achina Mbeda they work with Motion Musa. Nkhani ya Amalis Hotel, Motion is very critical among the mwenyezi. Wina ndi Wasim Giga, wina ndi Mwansa Karimu. Amuzi wa Mwansa Karimu namunena za Kaimoda zeti. That's why anthu munayambisa beef ya ine ndi Namadingo. Kuti ineo ndikudana ndi winali ese ndikulimba na Namadingo. Namadingo being close to K Motors spoiled him. Anampaka manyi munthu uja. You know? That's why anapeza kuti just akufuna kutenga so PhD yokuba. You know, he was anapakidwa bibi patience na Madingo. So ine nimapita pepa jabo kuti ndi muchape. Ndichose bibi anampaka ija anthu kuti udana ndi ndani ndi patience na Madingo. Deep down patience na Madingo knows me and he knows my heart. And he patience na Madingo pali malo yambi mbira amene anapita kukamuyankhula za ineyo. Atandipanga post because patience na Madingo posted me in 2024 and a lot of senior lawyers went ndi loose canon. He's a loose canon. So Patience na Madingo ndi wanzeru. Unaona kuti loose canon amathandauza kuti chani. Loose canon zimathandauza mwachisanzo kuti anthu ali mu kateo olo ali mu gula anthu asatanic ndi akuzuwa zinsisi zabweko ndi munthu uja akutuluka kuti ndimazulula zinthu zija kuti that's how loose canon is. So Patience na Madingo, I think he was caught between a rock and a hard place. That's not what he told me. That's what I think. You know, so antu maona ngati kuti ndikumuna Patience na Madingo za PhD yake kuti amazipanga dog and all those kind of things kuti is a personal beef kuti I want to take over the shine. No, it was a target yajina Monsa Karimu because ajina Monsa Karimu they use Patience na Madingo to clean the same character cleaning. You know, the character cleaning. You see kuti osewa okubawa they use some what Dorothy Shonga is doing by being close to Zeze is character cleaning. And Zeze should walk away from Dorothy Shonga. Like, I'm serious. And I'm saying this, and I'm madam Zeze. I love Zeze. Zeze is a very calm person and all that. But before, Asana Fike he can't come out of that relationship without that because he's being akubagidwa mani Zeze uja. Zeze uja akubagidwa mani. He's being and I'm speaking from love. And my also about Zeze, I did think, udana na Zeze. What do you know? And Hamabanga, so character cleaning. Ampinga njira jakuma supporta mazabanga finance kubanga finance wanderers. That's character cleaning. Did you fight again? World Cup 2022 ina kumana ndizo vuda zambiri. Chifukwa chona zoti anthu amanena kuti anthu akumene kujako Saudi Arabia Qatar amapanga zambiri sasatira maufu sasatira maamulo pokhuza za maufulu anthu. So amanena kuti mpira awagwisa ntchito to clean themselves, to clean, you know, to cover up those, to kupereka chiyani chicharacter cholongosoka kwa iwo. The same way Cristiano Ronaldo going to Saudi League, it's them, that's the analysis, right? Because that's a different conversations altogether. Ndikufuna ndachedwa kasama ni banja zausi wait ndikufuna kuyeresa, you know, kuchapa character mene amachapira anthu ndalama, you know, mene amapangira clean money. The reason why mnagi wa Chelsea Ibrahimovic ana uzida kunena kuti amwene inyo ana mulanda Hojen Chelsea ndinkhani yake me. So uona anthu
very intelligent, even lawyers. You know, David Ganyenda, they'll be very intelligent about why Russia and why Abramovich lose Chelsea. That they will speak very brilliantly, and then they will be quoting. They will be in bed with Tom Pinganjia. Malawi. That's character cleaning. Fleetwood. Now this is a message to Fleetwood. You need to fix your house. You need to look for sponsorship. Yeah, and they are not criminals. They are not trying to clean the character of the bank. This is how deep corruption fighting corruption requires us to feel the pain. To know the timve kuwawa. Chintu ngati sitimva kuwawa sizibanga fix. Tifuna ngati cancer yazaza mwendo oseo. So you need to cut that leg. You can't say kuti koma amweni kudula mwendo amweni ini nkhaza. Mwendo at least umandithandiza bekuyenda. Mwendo ukuphakaya it will kill you. So we need to cut off inampinga njiraja because there's a clear convict too. Because even the pardon that APM gave him does not clear his criminality. He's a pardoned convict. When you are pardoned, your conviction does not go. So the makamba zambiri mbili chifukwa zinthu zili very connected. And Mungu have to catch up with me, by the way. You need to start catching up with me. In essence, when I know this castle slow, you need to find ways to catch up with me. Because that's the only way we are going to change. I'm now with my car slow, even in my Ndedwato. I mean, I'm figure out London, Central Metro Station, any station. You wonder, if you are a Malawian, because I say people push through the way, people walking fast. Calm down. You can break down, if you ngadi suje do kugwajifu. Yeah, no, I think that's not the right word. Ngadi suje do kuzizimuka, uzizimuka. What am I driving at? Mwena mapanga jabu, the connection you say. Cancer ya corruption, kuti tipanga nayo deal. Siti tipanga nayo deal, ndi wani, pangono, kuti tichuse, tikwena kudula mweno. Osati tingo chosaka nofu, kameni kapanga ya mwendo uti udule. Chifuka ni masales amino amapanga spread. Tina, njoni na kunena kuti, tikwena titani, ndi corruption. ACB, kambi ya lero. So if I'm to make a proposal to Parliament in this budget, Kuba, corruption, yokuza, imene kubanga involve less than 1 billion. Or let's take 500,000, 500 million. Bribery, yomwe kukuza 500 billion. I say SCB, they shouldn't follow those cases. SCB should be following. So if I'm to advise the government, SCB from today, yambe kufanga follow, makesa mini akuyambira 500 million mapita. Just focus on those cases. And then you come back after a year. And then we'll evaluate. At amene abanga bribery ya 1 million. That's the end. The moment munga mange ma minister, the moment muda mange ajina chikopa, ajina ndandani, ndukaa ntuacha, mlandu ya undu kuenda, paka na conviction, or since we are saying court of law decides, kwa abanga exonerate. Muganza unena udi, wa polisi, wa traffic, afuna ubanga corruption. Because aganza udi ngati big ya wawa kumana ndizi. And that's the Singapore way, Mr. President. The Singapore way. When Peter said, I'm going to transform Malawi into Singapore, for me, I saw a prophecy. That was a prophecy. He was talking about how you deal with a situation. So read, you should read why, how I do go on the message. Amalawi, mma komedwa ndizi nzopanda nchito. Mma pusa ndizi nzazi. So my countries are not turning to corruption. I'm an imban and dim and I'm not corruption at the top. When you deal with corruption at the top, bodomu kumakabudi ama una wudi defend this ngabange survive. So and how many corruption in the paliponse difanya nazo kuti ugugu imajitika without impunity, blatant impunity. What I say in my paper, blatant impunity. Once you deal with corruption at that level, it triples. That's a jam banga triple down. So when it comes to you start top bottom and not bottom top. So ngabange survive because and how bottom jama owners minimum banga, minimum kusia nana.
ngati bakili muzi tikuyenera tipange recover 1.2 billion yathu and imene ili beyond chanchani anthu tikamatero anena uyuso uyo is too much. No. The law of law is petty. It's petty like that. Alexious is petty. Law of law is petty. The law is very petty. It doesn't care. Couldn't do ndani. Mr. President, anthu awawa ndakamba za amwenye awo. Let me go back. Moshin Musa, he has been the broker for the judiciary and the corrupt. Oh my God, where are you? Moshin Musa, I mean, I will now mangidwa. Wasim Giga, I'm involved as baba ku parliament chair. Mwaidane Moshin Musa, mwaidane Wasim Giga, mumidane Musa Karimu, because he has been part of the and the Musa Karimu was Zambia za MCP before he was dealing the forex and forex many masuan zigo Musa Karimu was handling a lot of forex, you know, so tipangalikava billions kungongwira Musa Karimu muta mungomanga police mungomanga inyumbo nonse ndikupasana. I'll be the witness for the state. Musa Karimu murangomanga, I'll get you a conviction for Musa Karimu because ndi umboni obanga and the patience na madingo akonza sokutithandiza kupereka umboni fa patience yo sio lako ayi kuma wala anaja zosirika yeah, patience na madingo hata kutithandiza kukhala mboni youla za awawa akalimwa chifukwa they have been washing their money using patience is talent. For patience is talented. That's why patience patience has been crying out for help. Ngati simukuziwa. Ine amene mapanga understand zinthu mezi maendera. Ananga kwa chakwera china chake kina wanaza apanga interview yake kuti mu investor interview and the patience has been avoided. So now my friends have tried since that time. Nitankula zinthu zimene anthu afira ngati napanga attack patience. They are trying to mpanga patience or kumpanga pro. Patience has avoided saying anything against me because he knows me, he knows my spirit. Patience na madingo upbringing yake prepared him to make a difference in people's lives. He's also chosen in his own way, for my understanding. But system inapangalira ndikuya gwi ifailed into udindo timutuse patience. But patience is what why fail. And patience is very talented. He's very talented. Talent yake imaonongeka so chifukwa chani kodi cha company. And the patience which knows a lot. Patience na madingo. Kumano timutenge ngati state witness amene ojani. Mwenye wina ndi Hanza Kasam. Washi Limited. I mean he has been involved with that. So ababa ku parliament ko. Ajina noyo lipipa. Mwaita na andu 6 aja top 6 ya mali sindani naija kumaso mwaita na mwenye wawa. Moshin Musa sawe na obanga survive. Fa Moshin uja ngomugwira Moshin Musa. You have already dealt with the whole problem ya corruption in the legal profession. Moshin Musa zankhani ya tatu hii. There's no way out. Babylon is gone. Ngati ninapanga po live. The most important live. Okay, anyway, I've had so many important lives. Koma hii ilipa among the top 3 live hii. Bifakenda class store kuti ndisakambepo za Ayuba James. Koma Ayuba James not only is he connected ndi Gangata amene ali mbava. Ayuba James is also connected ndi Mphwiyo. Zithu zomwe ndakutumizina ndi mukafufuza. SCP, can you investigate Ayuba James? Kambira panopa. If you are really investigate Ayuba James, even in how ya tabu chakaka nyinenda, ma settlement amene Ayuba wapanga ndama zimene boma lamu lipira Ayuba James ngati lawyer. Find out those things. Ayuba James tatana naye tikatero. Otherwise, he's saying good walangizidwa chanchani. No, Ayuba James has been creating a figure. Ndikumapanga mafuna kuti azichinena chifigure chimene chipanga create to a way of trying to get to me. Kuma Ayuba James did not realize amakhan wandiziwa kumene kuchokera wakhanani. He knows how when I start something I don't stop.
When I was in UMSU, a lot of people don't know, and how many summers was I in 40? The devil has made it good people should not speak about me. Kuma pena pali posto in that car, I made the impact. I was very impactful. Holy Cross, I was young. I wasn't even a teenager. Kuma I had an impact. Yama valid. Nali mayo kwambiri. Kuma so even I think impact. Para impact made na banga Holy Cross. I think I was in my academic guy. Many mabida Holy Cross. Ndani myself. So Holy Cross in this seminar ya kulongwe. Many mabida kulongwe. Ndinalemba my sunai number 1. And I think nitalemba my swena kika unali chanchandi mabwela limozi amati chani amati zoni na kaso number 1. Ineyo nasankidwa kupita ku Baraka Secondary School. Kuma nasanka kupita kujani. And time meja kusankidwa ku Baraka. Kodi na 2004. Yeah, 2004. Nasankidwa kupita nasankidwa kuti ngaphuze ku Baraka National School 2004. Ndinasankha kupita ku seminary ku St. Paul's kupitirira ndi seminary life ku St. Paul's. My interest is amene nalemba sa ku St. Paul's na class on I think nalemba my interest kuma I was in top 3 ku seminary. I was always in top 3. Number 1 Peter Chintali amene pano wangu tenga PhD yake ya science ndi mbanga. So ina Peter Chintali ndanonena kuti nambanga post pa page banga mazo anthu anzeru ndi ulimbikiraso kuti iwe ulimbikira chonchi bwana iwe ndi wanzeru kale yani Peter Chintali ndamene. Number 2 Njiko noted nane Njiko amene anali lawyer nzanga amene anatisiya late koma brother wake wang'ono Njiko engineer wa kupole amakhala number 2 class matu. Number 3 Anjiba Kamangila Alexious Emmanuel Kamangila. That's kombela italika pamene timayamba nkhondo ifati manena kuti tiuze mizimu ya gogo athu amene analimbana ndi Kamuzu. Number 3 Makai ine. Number 4 Matthias Kafere amakhala number 4. Pamene Matthias Kafere anandiposa I think ni semester awiri matemu awiri ola 3 chifukwa chake ndinapangidwa suspend. Unachitika scandal ina yake. Suppose unachitika scandal and scandal meneyo ine I was unfairly suspended. The story kuma sinufuna photos zinezo zinaza chibwana. Ineyo mene ndamalizira ku Holy Cross zinazo labwise fani napanga mablanda osiyana ndewu na you short temper. I was very short temper panopa muthu amadaba kuti akuti he's short temper. I was seeing my cheba kuyambisa ndewo. But I realized kuti this is what the devil wants to use to kill what the Lord has put in me, being short-tempered. But I transformed the short-temperedness to being short-tempered with the stupidity. So I never normally short-tempered with mediocrity. Mediocrity makes me angry so quickly. Because mediocrity. So that's how I transfer. So Zonias as corruption. Corruption makes me angry. Instead of good nzikuya ndizi nzobana nshirunamba kukuya ndizi nzofunikira kuthana nazo. So Mulungu amathakwira amathakwira muntu ndi weakness. You can use that weakness for greatness to transform that. So I used my weakness short-temperedness to something else. Magamba za kumsu. So mazagamba sonena kuti mafuna nene sonena kuti mene mabida ku law school. Timalemba so my interest. I was number 1. Muta kukafufuza izizi. Titalemba anthu osamena nalemba anapanga shortlist Malawi muja kuti abawa kupita ku law school. You can go and see the grades. I was the first one. Nakhoza. Ine ndine wanzeru. Komano my problem is how many ndi student nimapanga zinthu zambiri. I was everywhere. So consistency ya school ija imavuta. Komaso my lecturer samapanga understand my reasoning. So sometimes grades yako amathakwira kuti the people that are marking your grades, I mean, I'm going to paper lako, do they understand what you're doing? I'll give you an example. During school, Chanko, when I was in 3rd year, I decided that I was going to do a research on the abolition of the death penalty. My title was de facto moratorium on the death penalty as a violation of human dignity. When I presented this, most lecturers said, iwe, ukulimbana ndiza death penalty bwana. Simisa kuti Malawi City panga execute anthu.
They basically shot me down. It was only because in how many kunali nzungu ina wake ndamuni wala dzina lake, this God bless this white lady. Amene anabwera kuchokera ku America kusaphunzitsa anali shows pro human rights. Nzungu uja naona paper langa proposal yanga ndikuona kuti this is a brilliant idea. Nzungu uja ndamene apanga analimbana ni ma lecture ena aja kuti no, let him do this research. And I did that research and I got a distinction in my research at the University of Malawi. And these are on records. So if Mungu anamwika nzungu amene uja kuti ine ndipange that what I wanted. And guess what? When I graduated, I continued my research. It's based on the research that I did at the university level. So how many people in Malawi amapanga research with the research, you know, because ineyo ntchito zanga zambiri simapanga apply. Ndingoti ntchito imene napanga pa apply. I have done in my life one interview kuti anthu kuita nsanchani ine ndikupitako ndi University of Malawi basi. Mina kose people approach me to go for now, we know your expertise, this is and that. Then it can be on how much they're going to pay me. So Ayuba, they are not at my level. They are not at my level. But why did I engage him? Because in Facebook, now when you're on Facebook, you are dealing with a certain constituency. The constituency, yeah, so you need to engage him at that level. Yeah, Nkumba, Sumali manana, for Kamali Bani Nkumba, Ima Kutenga Matope, they Ima Banga bid with experience. That works. Ngati ndeuyo, si kuchitika kale pajani, pa matope. Ifeti matope ya Facebook kujani matope. Mulijiti josemene mulijoni. So you have to engage the pig. You know, you have to engage the pig because if you don't engage the pig, it will not help the cause. So I engage the pig, and the pig has raised its hands because sanga Ayuba chicho simene wa yankula sanga pange proof, sanga nene, sanga onese umboni. And Disaboza, he was just creating sensitization. Ngo basi ngo bebesa Zaboza basi pakali spray. Aye, chikana. Pali bebi chimene wa yankula Ayuba chokhuza ine. Nothing. So anthu ngati ina amuna kukada ndamene anga mvese because they are national. Amala yambire amakangana na presidiwa, you know, amakangana na presidiwa ndi kanyimbi amanena kuti guys be careful kanyimbi akakuphwisira mzelu umasese. So amambi makangana na presidiwa. When you look at the conversation ya ine and Ayuba from where it go, there was not even a battle. I have seen on hey we in Kondo akumana ukaoka. Go and see what I said and what he was saying. In fact, he couldn't even face me. He was speaking in the parables. In a mampanga agi. Ba, nukupita so kaya nkazo mino yankula. So, anoni na udi alibi. So, zomenuku zachitika za Ayubas. It's how the battle, yeah, corruption in the legal profession has been over the period of 2 years. The only thing is, until Sama Yanka. And then Sama Yanka, only Manda and Amina Yanka. And look what happened to Manda. And the Manda is going to fall very badly because kesi mene azalipia. Because he has caused a lot of damage to my life. The case that he brought. Anyway, makamba za Ayuba ndi connection yake ni mphiyo. Koma Ayuba ayikuti ni mfufuze zina. Ni makamba za ku Ministry of Justice ma payments ake amene walandira nthaya ya Jakwera. So makhala pa social media ife timagwira ntchito, ife timatantani, ife timalimbikira, ife situkuja za boma. Ayuba. You are too loud for your okay, let me wait. I mean as calculator. Don't you mean mapanga zija? Umbava mino mapanga Ayuba. Umeno ka discreet. Umeno ka ndika discipline gina kage. Kumano the problem with Ayuba that I observed is good. One, sapanga believe good he reached where he reached. You know, I analyzed him somewhere. Kuti munthu amaoneka kuti anavutika kwambiri. Ndi atavutika, so kuvutika sikuvuto. Komano how you react ukakana kuti wafika pabwino. So being a lawyer to him amaona kuti samakhulupirira. So he tries too hard to show, you know, to show off, to prove. You don't have anything to prove. Just live your life. Ayuba amaba nthawi ya Jakwera. You know, ku ministry kuti. And ndifake mamona Ayuba basi ajambula chituzi tili kumunda tanja okay. Alika behavior ngena nani kantu kamene amaonesa kuti they are working hard kumalayi kuti. And this is involves even maloya akulu pali maloya ena ake amakuonesa kuti 1am akuwedwa kuntchito o 4am ali kuntchito
they want to create my receipt. Their worth msaipange question. They don't want you to question the way Malimbi, he was working hard. This guy works hard. Some of that is just theatrical. On the stage, they are trying with drama zokubazi zikabwera. Muzona amalimba madimba mtu ya kulimbigira moneni. He works hard. Mumone mweyo alikukoti kuja akangowina akakiso akangobina ni client wa jamba. To commercial court for you to be seen with success yake because they are trying to create my receipt, but they are behind those receipts there is financer kuli mbava umene kuchitika. So ina libaja basically ku office usiku audini ndibe nimagona konkuno ino we know what we're doing in the office with women. We know. Okay, do you remember this other time? What I'm so much we were so much we were ndakuza ndakali pa Facebook. So pali zina zake zimene singayankhule pena pake koma pa Facebook pali panopa ndi pa matope mneti kwena nkhondo yake kamene kuti zankhola zake tuzina zankhola ndi sambalanti zo ndibira unati ndi sambalanti zo. Do you remember Ayuba anapanga post nthawi yake kuti office kwawo akufuna secretary ndi munthu anazafuza Ayuba every 2 months mafuna secretary bwanji hani inavuta yo. I don't have to say anymore. So anyway, SB muninchilo banga Ayuba ina Kamangila, the office of the DPP. My journalist fufuzani kuti koda Ayuba my payment aku attorney general naenda banji wala ndandama zingadi nthawi chakwe Ayuba sangadi kusisefe anda baba sumina so anampasa ndalama fa anthu ena onse anthu anzeru onse amaziwa zoti Kamangila sitingati mbani fa achina chikopache they are brilliant. Ndimbava it is a prince of peace command 10 chikopa amene ali wopanda nzeru ku supreme kuja ndi madisi ndi panja penipeni madisi ndi wopanda nzeru. Ndipo kunzuzu ma information amene achoka kunzuzu I wonder kuti kuma ayi kuti ine nimalemekeza let's talk about the tribes now. Atumbuka nimaona ngati atumbuka ndi anthu anzeru, but how did you allow Madise to terrorize your tribe like that? No, I'm asking now the Tumbukas. The Tumbukas, you're very educated, you're well connected in the executive sector. What is that for? If one person terrorizes the whole city like that, that's one thing that I learned over the years. Live ina ya Ayuba kuma yapeza kuti ndi live ya president IPM kwathokoza pakalata imene alemba komanso tapasa picture ya what we are looking for as Malawians, kuti beyond the hope imene atipasa, beyond the chiyembekezo imene atipasa, he has to go beyond that, and we think he will, because mbuyo ma president samayankhulapo ndapangapo maposti kuti chichi chakwera speak about these issues amangokhala pwi. I believe kuti 2020 election ija pende pachapo chakwera kuziwapo kanthu fama jaji anamugwira zosamugwira amakanika kupanga chichosa. Takambapo so kuyipasa danga committee ya imene kupanga inquiry kuti mwaitane amoshini amusa mwaitane ndachu achina monso ndapangaso invite anthu ngati achina Patience na Madingi kuti atithandize kugwira anthu amenewa. Kapaliso imba ena ndaita naso Zeze kuti should come out of that, because the way APM is moving, Dolphin Jakaloa. Ndipo Dolphin Jakamagaloa, iweyo ukhalaso nawo lipa chiopsezo Zeze. Ayina mpinga njiraja, ajina mpinga njiraja amaliza, ndakambapo za cleaning character. Why Fleetwood has to wake up and start working kuti sponsorship ya football Malawi yenda banje. Fa ina mpinga njira stantu na kuti azibanga sponsor mpira. Chifukwa cha scandal ya MSB komaso mene anapangidwa convict, even anapangidwa panwood koma is still a convict. It means kuti he can't shares amene anapanga transfer so anthu nosumaziwa chifukwa chimene all the sudden mpinga njira anayamba kusegula maekhaya. That was advice from the lawyers, malawyer ukuba amene amafuna kuthawisa chuma mu bank ya FDH.
cholinga chonena zokuti mashares aja apange spread mwa mwana wake, apange spread mwa chanja. Once you are convicted, the regulator, the register of finance chanchan, ndi mphamvu zotenga amaina kutenga. You can't run a financial institution. So my actions anapanga after the fact. So palibe kupulumusa papa. Ma principles ino mamoro kuti data mnasule bwino anthu ambiri aluza zinthu. Koma mamuno samatanda uzidwa bwino. It's the same way zomwe zikuchitika mabanki mene amalawi mangozindikira ku banki kwanu acho sandalama mangozindikira ma charges zimene zijazo kuti mutha kuwasumira banki nokulipira ndalama zambiri. Koma the way legal system yathu ili mabanki aja anapasidwa matama, anapasidwa matako, anapasidwa danga lonena kuti atha mangopanga china chilichonse because my executive judge they pay out the judges ama apasa ndalama behind they get money. So kuti ukasumire over issue yonena kuti akuchosera ndalama musazivika bwino pali zambiri ndi zimene mabanki aja kupanga even kuti nthawi imene ukufuna kuyuza ndalama yako ndalama ija ikukanika kuchoka even uthawa kwa mene mathawira internet or network anthu makanika kutenga ndalama ndi mlandu kumene ujato ndionena kuti iwe ufuna kupanga choncho mwina wamisa ntchito even mbale wako wamwalira chanchan you can sue the banks but the legal profession has protected the banks in a way. The banks have the judicial system in their hands. That's why my bank, despite the fight corruption in the legal profession, has benefited them. They have never funded me. They have never supported me. Because in the end, I'm going to say, mutu mene uti hapa. And I'm going to bank cause chaos to this limit. Okay, team bank control. So the final in Chikosa Sulungwe, the Dr. Chikosa Sulungwe, they can't like me because they can't control me. You know, if he wants to challenge me, let him challenge me. But the issue again, they can't support this cause because they know who also they are secure. I'll call them out for the 7 billion payout. You know, and Hamafuna, my advocates, Charles Kajorega, when they will control them, they can't control me. That's why they can't find me. That's why they can't. That's why Baba cannot say, my organizations, Alexious Kamangila, issue. They will call Kajorega because those are NGOs. Those are activists that they can control. They are NGOs. They are activists that they can control. Trapesi, all they were doing the last 5 years is eating money. You know, getting my payments, my payout. They have made themselves rich at the expense of Malawians suffering. Those people are intended and it's why do you think they have been very quiet over issue of corruption in the judiciary? Benedicto, why are they being quiet? Because they are activists that can be controlled. Kama sudi activists that wanga pursue my principles bas. That's why we haven't moved. Tima yangana wunkhani ukhuza ndani. Fanga ni manenga kuti ndiwe wasanje ungochula ali yes because people want to have untouchables. They still want to have untouchables. System amafuna kuti zikhala untouchables. Mina ndu yankula nkulu wina wa malamulo uli ndikuze munthu akukhumudwa ka koma ina received threats kubwera munthu kundia yankula ine kuzowa kuti munthu akundophyeza uyuyu lero azipita pa TV kumakati vichi The good thing is we are progressing. Koma we need to be alert and the committee ja also secretary manager money is exchanging hands. Koma dramazo ijani ndipo atibuleni dramazo tusuli mukani tengani dramazo zanu in context of your constituency mukatenga drama zija pangile constituency my MP hapa nova ama they get everything to themselves including drama zokaika kunyani ku constituencies. That's why I do ajina yuba jama banga lead fight against CDF kuti drama zis banga control kuti inu muntu odana ndi corruption angama menyeni nkhondo ina kuti ya drama zizilo wa mwaifeyo Malawi. How do you let this incompetency lead you? How can Ayuba lead a committee environment? Committee major rajo kamene oja chifuka akhala kuyankha milandu imene MSB kukhala imfufuze ndesanga khale leader wa committee manager andi ali pampeni jonji parliament kuja sang I doubt he's going to finish his term washosha ya wiga he has touched the anointed. I'm anointed. Trust me, I don't run a church.
I'm a Catholic. I'm a Christian Catholic. I'm not even a priest. I'm not even a deacon. I'm not even a catechist. But I'm anointed. So when you touch the anointed, you get the consequences. Hey, don't touch your anointed. The anointed is makabanji. You will see. Okay, you have already seen what's happening to Ayuba. I don't swim in religious drunkenness. I don't. I'm very practical. But at the same time, I show you where my faith comes from and where my strength comes from, and it's from God. We pray all this to Christ our Lord, who lives with you, one God, forever and ever. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. I'm thinking, Mawa, Ndibanga, live, yeah, brief. I want to tell you something about my mom. Very, very important. How my mom has been my strength in the last 2 years, and how my mom has suffered, and how Malawi has continued to watch my mother suffer and live in secrecy, live in fear. My mom depends only on me, and I'm not in Malawi. She's alone. She has been alone. Among the system, and you have watched the hypocrisy of Malawians is that you have been watching. So the hero in this battle is my mother. In terms of the hero in the work that I've done, if at all you think I've done some work, is my mother.